АллахӀан бу хастам. Хьуна хаьий, аӀузу бохург хӀун ду? И бохург ду: со ларло, ас гӀо доьху. Ницкъ болчу АллахӀан хьалха хьайн гӀорасизалла гучуяккхар ду иза. Ахь Фалакъ, Нас ши сурат дешча, я ахь АллахӀе хьо ларвар дехча, Цо ца магийначу я баланех, я сингаттамах, я декхарх, я малонах, я ницкъ ца кхачарх, я хьайн дог гӀайгӀане деш долчу муьлххачу хӀуманах, ахь аьлча: «АӀузу биллахӀ», ницкъ болчу АллахӀаца ларлуш ву хьо. Ахь и алар маттаца а, дагца а деш долчу Ӏибадаташах Ӏибадат ду. Ткъа ахь цунах лууш дерг кхочушдахь, сийлахьчу АллахӀ ларвийр ву хьо. ХӀунда аьлча И ву сатасаран Дела, адамийн паччахь, адам кхиош, кхобуш верг, адамийн Дела. АллахӀаца ларло, хьайн гӀийлалла гучуйоккхуш. ВаллахӀи, даг чуьра кхерам дӀабоккхуш, дог синтеме дарна уггаре даккхийчу бахьанех ма ду ницкъ болчу АллахӀаца хьо ларвалар. Вай санна кхоьллина долу адамера гӀо лахур дара вай, сийлахь волу АллахӀ витина. Ахь Цуьнга дехча, хьо ларвеш волу, хьо Цуьнга тевжича, хьо Ӏалашвеш, хьан дола деш волу, ма цӀена ву-кх Иза Шеца там боцучух. Я АллахӀ, Хьоьца ларло тхо массо а баланех. АллахӀ Ӏалашдойла шу.